I'ch helpu i ddeall sut y mae plant yn datblygu galwedigaethau, byddwn nhw'n edrych yn gyntaf ar beth yw therapydd galwedigaethol, ar hyn y ceisiwn ei gyflawni gyda phlant a teuluoedd fel chi, sy'n eich galluogi i feistroli'r galwedigaethau dyddiol sydd ei hangen arnoch i fyw eich bywyd eich ffordd chi eich hun. Yn gyntaf, rydym yn canolbwyntio ar y plentyn. Rydym yn canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig i'r plentyn a'i deulu. Yna, fel y mae'r enw'n awgrymu, rydym yn canolbwyntio ar galwedigaethau. Yn syml, galwedigaethau yw unrhyw beth y mae person yn ei wneud o ddydd i ddydd, fel gwaith, ymarfer corff a bwyta. Rydym yn ceisio galluogi ymgysylltu, cyfranogiad ac annibyniaeth fel math o gontinwwm yr ydych yn datblygu drwyddo. Pan fydd babi'n ifanc, gobeithio y byddent yn cymryd rhan yn hapus pan fydd rhywbeth yn digwydd iddynt, enghraifft, newid cewin. Yna, byddem yn ehangu plentyn i gymryd rhan yn y dasg, ceisio sychu ei pen ôl a golchi ei dwylo, ac yna symud ymlaen i annibyniaeth i gwblhau'r dasg ei hunan, mynd i'r tŷ bach ar ben ei hun, yn dilyn pob rhan o'r dasg ac yn dod yn ôl at y dasg a adawyd ganddynt. Mae'n bwysig cofio bod annibyniaeth gyda galwedigaeth yn dibynnu ar oedran pob plentyn a'i ddatblygiad. Mae'n holl bwysig ein bod yn realistig yn ein disgwyliadau o'r hyn y gall plentyn ei gyflawni a phryd y gall ei fod angen help neu dasg wedi i addasu ar blentyn. Mae'r ffactorau hyn i gyd yn ychwanegu at lwyddiant y plentyn mewn perfformiad galwedigaethol. Perfformiad galwedigaethol yw'r rhyngweithiad rhwng y plentyn yn ei amgylchedd i wneud y dasg neu'r alwedigaeth. Mae hwn yn fodel ag addaswyd o waith Mary Law yn 1996. Byddaf yn esbonio'r model hwn i'ch helpu i ddeall pam rydym yn ystyried yr ardaloedd wrth geisio cefnogi perfformiad galwedigaethol y plentyn. O fewn adran y plentyn, rydym yn mynd i gyfeirio at nodweddion datblygiadol cynhenid yr unigolyn gan ystyried ei goler corfforol a seico-gymdeithasol. Yn syml, sut mae'r corff yn symud ac yn gweithio a sut mae'r plentyn yn ymateb yn emosiynol i lwyddiant. O fewn adran yr amgylchedd, ystyrian y lleoedd y maent yn byw ynddynt, chwarae a datblygu ynddynt, a'r bobl yn yr amgylchedd hwnnw. Enghraifft, mamau, tadau ac athrawon. Yna, rhannwyd yr adran alwedigaeth yn 2 rhan. Tasgau y mae angen i'r plentyn gwneud, mae rhaid i'r plentyn gwneud, a'r hyn mae nhw eisiau gwneud. Fel therapyddion galwedigaethol, rydym yn defnyddio ein dealltwriaeth o alwedigaethau i gefnogi datblygiad rolau ac arferion ystyrlon. Mae gan bob un ohonom rhywbeth i'w gyfrannu at dasg, y penderfynwr neu'r person sy'n gwneud y dasg, ac yn gynhenid ynom ni gyd yw'r angen am ragofyniad y mae arferion yn ei ddarparu. Mae galluogi cyfleoedd sy'n briodol i oedran a datblygiad yn sicrhau ein bod yn osgoi amddiffadedd galwedigaethol, nad yw plant yn colli allan ar gymryd rhan mewn profiadau o ddydd i ddydd am bod yn sicrhau ffordd gitbois o fyw. Wedi'r cyfan, hoffem oll dreulio ein hamser yn gwneud yr hyn y rydym eisiau ei wneud, ond mae'n bwysig i ni wneud yr hyn y mae angen a rhaid arnom ei wneud. Bod gennym gydbwysedd galwedigaethau a nifer o rolau gwahanol i'w chwarae.